No paljud võivad arvata, et laenuteema läheb meie saatest mööda, tegelikult see nii ei ole, eriti mis autopanti puudutab. See teema on alati meile palju küsimusi tekitanud ja ega me ise ei taha sellest ise just rääkida, sest ega me spetsialistiks ennast ei pea. Kuidas sa nüüd hindad praegu seda laenuturgu, eriti mis just teie äri puudutab, kus on seotud ka autod, on praegu turu olukord normaalne? Turu olukord on normaalne, siin konkurents on tõusnud, kõik annavad võimaluse selle koha pealt ka meil endal oma teenuseid üle vaadata, kontrollida, parandada, klientidele soodsamaks teha. Siin on tulemas uued seadused, mis hakkavad kehtima, mis laiendavad siis kliendi sõbralikuma lahenduse. Siis selle koha pealt on, võib öelda, et autopant on juba selles suhtes juba tutvunud nende seadustega ja juba praegusest hetkest juba rakendanud need seaduse muudatused juba lepingutesse, et mitte siis nii-öelda ajaga jalgu jääda. Mis võimaldab siis alati teha selles suhtes kliendile soodsamat lahendust, kliendile nii-öelda, kuidas siis öeldakse, et kliendile hea tahte avalduse mõttes positiivset pakkumist, mis võimaldab siis just kliendi krediidist, võimalustest, kõikidest asjadest lähtuvalt teha siis soodne pakkumine, et kliendile ei oleks siis see nii-öelda koormavaks, vaid on abistavaks võimaluseks. Meie käest on inimesed küsinud, et kui lihtne see ikkagi on, et kas on niimoodi, et ma tulen näitan auto ette ja poole tunniga saan oma raha kätte või seal on ikkagi tähtis see, et inimene ise peab veenduma, et auto on korras ja see, mida ta teile lubab nii-öelda, on aus kaup. Siin on selles suhtes niimoodi, et üldjuhul on see, et sõidukid kontrollitakse, meil on olema spetsialist, kes selle hindamise teeb sõiduki koha pealt, et selles suhtes jah, et kõik on kontrollitav, jälgitav ja hinnatav. Kliendil ei ole karta selles suhtes, et ta nüüd tuleb siia, ei leia endale lahendust. Lahendus on alati olemas, vastavalt siis sellele, mis kliendi vajadused on, nõuded on, sellele kõigele tehakse talle pakkumine. Ja siis ongi see, et klient saab ise isiklikult otsustada, millist teenuse lahendust ta endale kasutab. Alati on siis see, et on võimalik kliendiga kokkuleppele saada. Et siin selles suhtes midagi kliendile otseselt karta ei ole vaja. Mis puudutab nüüd teenuselahenduse kiirusesse, see siis ikkagi lähtub ikkagi seadusest nõutavatest aspektidest. Kõik asjad tuleb järgi kontrollida, kõik asjad tuleb üle kontrollida. Et selles suhtes, et oleks kõik seaduslik, et kliendile ei oleks siis see teenus selline just täpselt nagu ta tahab ja et tema kõik need nii-öelda tarbijakaitse õigused oleksid kaitstud. Hinders otseselt määratakse kogu sellest hinnangust, sellest spetsialiste otsusest, kõigest sellest sõiduki alusest. Ja siin ongi see, et intressi määrad autopandil kui ka autoliisingu poole pealt on siiamaani olnud turu madalamaid lahendused klientidele. Et selles suhtes siin on, me püüame ikkagi kliendile just tema sissetulekutest ja kõikidest nendest arvestuslikest võimalustest pakkuda täpselt sellist, nagu talle sobib. Et selles suhtes, et kindlasti ei küsita tema rohkem, kõik arvestatakse vastavalt sellele, kuidas ta rahaliselt võimalused on, ka siin tagasimaksete puhul, kõikide nendest arvestustest ka, et kui inimene teeb seal põhiosa tagasimakset, siis kõik arvestatakse vastavalt sellele, kuidas tal on tagasi makstud, kõik intressid arvutatakse alati ümber, vastavalt siis tema olemasoleva laenusumma jäägile. Alati on autopant olnud turu parim, selle koha pealt, et on püütud alati pakkuda kliendi sõbralikku lahendust. Mis puudutab nüüd otseselt nüüd meie teenuse koha pealt, siis on see, et kindlasti on see, et on laienenud võimalused ka maksegraafikute näol, kõikide nende laenu võtmiste peale. Et siin on erinevad võimalused, alati on see, et kliendile saadakse pakkuda 3-4 erinevat lahendust, kuidas siis see leping vormistatakse, mis tingimustel. Et selles suhtes meil nagu selles suhtes on kõik võetud võimalikud laenud tooted portfelli, et siis ära lahendada kõik need iga kliendi otsesed vajadused. Siin on siis kindlasti ka rõhutame siis seda, et meil ei ole piiranguid rahvusliku kodakondsuse koha pealt, mis võib olla, noh, inimestele võib tekida küsimus, et kui tal on välismaalase pass, see ei ole määra rolliks, sest kui tal on olemas Eestis registreeritud sõiduk, see on talle ju ametlikult seaduslikult antud, mille alusel tal on võimalik siin meil saada ka laenu. Lisanõuetena puuduvad ka käendajate nõuded. Kindlasti on siis võimalus see, et ei ole lisakulusi, sest autopant on ikkagi lähtunud sellest, et teha võimalikult soodsamaks kliendile pakett. Ei ole mingid hindamisaktide
tasusi, ei ole liitumistasusi, ei ole lepingu sõlmimistasusi. Ka näiteks see, et kui klient soovib pikema aja peale lepingu teha ja tahab varem ära lõpetada, siis talle reaalselt arvestatakse jooksva intress, kuni selle ajani, kuni ta siis selle lepingu ära lõpetas, mitte siis kasutamata aja eest, seda ei ole. Et kokkuvõtlikult autopanti lahendus koos siis, kas siis klient soovib oma sõiduki tagatisel võtta autopandi teenust, mis võimaldab talle siis leebemat nii-öelda tagasimakse versiooni või siis ta soovib kas siis ostetava või siis ka samamoodi ka oma auto tagatisel teha endale liisinguleping, mis võimaldab tal siis seda suhtes võrdsetes osades ka põhiosa jooksalt tagasi maksta. Ongi selles suhtes niimoodi, et on tehtud võimalikult lihtsaks, soodsaks, et ei oleks varjatud kulusi, igasugused bürokraatilisi mõisteid, mis võimaldaksid kliendile rahalisi kulusi juurde tekitada. Ja samas on see, et autopanti ikkagi oma kogemusest, 8-aastasest kogemusest on ikkagi õppinud väga palju. Konkurentid aitavad kaasa, et oma teenust paremaks teha. Ja siin uued seadused võimaldavad ausamalt tegutseda klientide suhtes, mis on siis selles suhtes, et annab meile tehingutele kõikidele väga läbinähtava süsteemi, mille kohaselt on siis klient on põhimõtteliselt võib näpuga järgi ajada, et kõik on seaduslikult, kõik on kontrollitav ja kõik on nii-öelda hinnatav ka sõltumatud ekspertide poolt.